Ministériu Agrikultura i Peska hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira realiza enkontru hodi prepara ba komemorasaun Loron Mundiál Ai-han ne'ebé sei hala'o iha fulan Outubru tinan ne'e. Ba jornalista Kinta ne'e, Diretór Jerál Kooperativu Dezenvolvimentu Institusionál, César da Cruz dehan, enkontru ho parseiru sira-ne'e importante hodi prepara ba komemorasaun Loron Mundiál Ai-han ne'ebé sei monu iha fulan Outubru nia laran. Tan ne'e liuhusi reuniaun ne'e atu tau hamutuk ideia, esperiénsia no asuntu importante balun ne'ebé presiza atu ko'alia iha komemorasaun Loron Mundiál Ai-han. Ita komemora, maibé hanesan ohin mós husi gabinete Primeiru-Ministru trata oinsá maka sira ne'ebé mak iha, como chama, áreas rurais, bele sente mós komemorasaun. Ne'ebé ita atu hanoin, depois de reuniaun ne'e, ita bele foti mós desizaun balu para que diskusaun ne'e bele implementa i bele susesu iha ita-nia komemorasaun Loron Ai-han Mundiál tinan ida. Nia mós afirma liután katak atividade ne'e hanesan primeiru reuniaun atu tau hamutuk hanoin sira no saida mak Ministériu Agrikultura no Peskas ho parseiru sira atu halo iha komemorasaun ne'e. Tuir nia, knaar MAP nian mak atu hasa'e produsaun ka produtividade ka ai-han ne'ebé bele suporta nutrisaun saudavel. Iha fatin hanesan, Asesór Primeiru-Ministru ba Seguransa Ai-han Nutrisaun, Filipe da Costa dehan, sorumutu ne'e importante hodi ko'alia kona-ba preparasaun Loron Mundiál Ai-han. Enkontru ohin ne'e, ne'e enkontru liñas ministeriais sira ne'ebé ita halo iha Ministériu Agrikultura nia fatin. Só atu ko'alia kona-ba pasus importante sira ne'ebé ita atu halo, hodi to'o iha Loron Ai-han Mundiál. Nia dehan enkontru ne'e halo entre liña ministériu sira hodi prepara ba komemorasaun Loron Mundiál Ai-han. Madalena Horta, STL News.